ni am wneud 2 gwaith cartra mewn un. Diolch i Gethin o Cogydd am wneud fideo doniol iawn am wneud shortbreads. Rwan rydw i am wneud nhw. Rydw i efo gwaith cartra i gwneud bisgedi Cymraeg. Rydw i am gwneud y Ddraig Goch. Am fod y Ddraig Goch mor hiwd, rydyn ni am dwblu'r cynhwysion a Gethin yn mynd. Reit, siwgr 75 gram. Mae siwgr yn 75 gram, felly dwbl 70 yw 140. 140. A dwbl 5 ydy'r 10. Felly, yr ateb yw 150 gram. Felly rydyn ni angen defnyddio 150 gram o siwgr. Menyn, sef 150 gram. Felly rydyn ni angen ei ddwblu. Felly, dwbl 100 ydy 200. Ac dwbl 50 yw 100. Ac dwbl 0 ydy, mae pawb yn gwybod yr ateb, 0. Ac mae hynna yn gwneud 300. Da ni ddim eisiau anghofio am y gram. Rwan, mae'n amser i wneud y bulk file sydd yn 200 gram, ond ydyn ni angen ei ddwblu, rydw i'n gwybod yr ateb yma, sef 400. Yn olaf, blad corn, 1 llwy i fwrdd, hawdd, 2 llwy i fwrdd. Cyn goginio, mae'n rhaid. Glwch chi dwylo! Reit, siwgr 150 gram. Wps! Dwi wedi rhoi 28 gram o gormod. Rwan rydyn ni am rhoi y menyn ar ben y siwgr. A mae'r siwgr yn 150 gram ac mae'r menyn yn 300 gram. Felly 150 gram adio 300 gram yn gwneud 450 gram. Fel na fo. Ac fel rydych chi'n gweld, mae'r menyn wedi cael ei doddi chydig bach. Mewn i'r pwlen am nhw. Rwan cymysgu gyda wisg llawn tryda. Ond cofiwch, rydyn ni ddim efo un mawr crandlo o Gethin. Blawd blaen! Waw! 400 gram! Hynna'n lot. Oes yn orbod, allan o fo. Unio. Rwan yn cynhwysy'n olaf, sef
blawd corn. Rydyn ni am 2 llwy fwrdd o blawd corn, a rydyn ni am ei roed ar ben y blawd. Nawr, hidlo'r blawd i mewn i'r cymysgedd. I wneud y saff, dos na ddim lympiau de. A gymysgu! Mwy o gymysgu! A da ni dal yn gymysgu. Mae'r toes yn barod! Rwan, yr unig beth rydyn ni angen ei wneud ydy ei lapio efo clean film ac ei roi yn yr oergell am chydig. I'r menyn oedd wedi meddalu caledu. Ac mae'r toes yn barod! Ac yn barod am wawdan. Ela disgwyl! Da ni am ar y blawd eto. O, ie, nes i anghofio. Lovely! Roll now. Ac mae ni yn mesur. Mae ni'n mesur tua 40 centimetr wrth tua 32 centimetr. Felly bod bisgedi ni braidd yn fawr a chymlaeth. Rwan ei roi i'r poti am tua 10 munud. Mae rwan yn 20 munud wedi dal. Felly Lily, mewn 12 munud, bydd hi'n 32 munud wedi pasio 2. A dyma ni, y bisgedi yn barod! Wel, ambell un heb ben. O, hi'n mynd! A heb troed. Dydw'n cael yn am. Ond ar y cyfan, maen nhw wych. Rwan a ddeno! Wel, oedd hynna'n hwyl. Do, a ti'n beth? Nathon ni ddefnyddio mathemateg a gwyddoniaeth heb hynny sylweddoli. Rydyn ni am briod yn wedi torri. Deg ac yn o ddeg. Hei a fi.
Diolch am wylio. Ta-ra! Ta!